chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kumar Subhai Daitoni case chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Kumar Subhai Daitoni case chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kumar Subhai Daitoni case chalu ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini mathai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe choba cholenai. Cholenai, cholenai. Chini mathai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe choba cholenai. Cholenai, cholenai. Hai khe choba cholenai. Cholenai, cholenai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Belai khe hambai media person, tei ang bai kwrwngjak nini movement, chini salsani strike o kwrwng phainai jotono prothomo kha kaham khulumung. Tasara social media o nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song sara Tripura ni kwrwngjak nirokno bo haino kha kaham yapharo. Chwng tini oro Killa ni amchaini Khupilung BC o Atharbula Udaipur twi khe Atharbula twi Jompuijola thangmani rasta o chwng oro jaga road block khaijak. Ekta chini demand, jotono social media ni twi sai mankhana chini Roman script, chini Kokborok, chini bhasano Roman script bai chwng nukha koyek din age jara TBSE, CBSE jara exam student rok ronai borok Kokborok bai je answer rwani ba proshno bujiwani belai kothin. Oro chini demand tongmani jate Roman script bai khaiwi question rok khaiwi jate satro poriman twi bo hai khe rodi hwnmani omo khaijakya. Haini bangwi omoni o chini Kokborokno Roman script bai chalu khaiyani bangwi daiti daiti khaiyani bangwi je lerwi tongmani omno ripregwi no chwng tini sara Tripura o TISF, TSF andolon khaijak, strike khaijak. O strike no chwng jotokhon chini demand mani asak, chini Roman script no jotokhon gosei nai asak chini strike rok saya chwng tini oro sapung sapung no oro chini Khuiplung lama oro jaga chwng kasoi tongnai. Haini bangwi jotto khajani takhuk tei bukhuk songno koinai. O chini strike, tini ni strike chini je oro chwng gathering omo khai to picketing khai tongmani o jottono phaibaidi, jara social media o nai tongnai jotto phaibaidi. Chwng tini chini je movement o chini manthai, chini manthaino roya wng tongmano daiti daiti mani bangwi chwng tini oro hopung sapungno chini lama block khai tongnai. Jotokhon maiyasak kuchuk moholni jotokhon phaiyasak, uttor phaiyasak chwng tini orono tongnai. Haini bangwino chwng tini oro jotto bwkha thangsajak. Chini Kokborokno Roman script bai daiti daiti chalu khaiwi satrarok jate bejal wngya jat, omo hai khaiyani bangwi chwng jara poja mai tongnai, chini kendro sorkar, hasteni sorkar jara tongnai, borokno daiti daiti immediate action nalathung hwnwi chwng tinini oroni strike ni bisingtwi koinai. Jotono hambai.